Аибашьра ианалага раԥхьатәи амш инаркны, абџьар кны зыԥсадгьыл ахьчаразы игылаз дреиуан дыздыруаз зегьы, иҭаацәагьы налаҵаны акаҳәа зырҳәоз Салыбеи Арӡынба. Аиҿагылара ахьынӡацоз иара дрылахәын еиуеиԥшымыз ажәыларақәа, аха инапхгаратә баҩхатәра еиҳарак иахьааԥшыз, архәҭа командирк иаҳасаб ала ашьхарԥ аҟнытә Аҟәа ахақәиҭтәраан ауп. Убри иабзоураны иара ихҵан Аԥсны Афырхаҵа ҳәа ахьӡ. Есышықәса имшира аҽны, изааигәоу иҩызцәа ицеибашьуаз иаауеит иара дахьиз, дахьааӡаз, ашкол дахьалгаз, изқәа ҭыԥгьы ахьыҟоу иқыҭа гәакьа Дәрыԥшьҟа. Аибашьра аветеранцәа уи аҽны иазгәарҭон Ака Арӡынба иуаҩытәыҩсатәи, еибашьратәи иҟазшьақәа. Ака иеиԥш ахацәа Аԥсны имаҷуп, Енвер. Уи иззымдыруа Алиосик имацара иакәӡам, уи иззымдыруа Аԥсны уаҩ дыҟоуп ҳәа сыҟам. Абарҭ аилаҩсрақәа иҟоу Ака дҳалазар, абарҭ абраанӡа ҳнанагаӡомызт, абарҭ аус хәымгақәа ҳазлоу, измариашоз ус ыҟаӡамызт зхынӡа ҳалагылаз. Иахьа ҳазегьы ҳабоит дышҳагу, дышҳагу аабоит, аха иҷкәынцәа изнымҵыз нырҵо, иҭаҳцәа ирбахьоу арыцҳарақәа рызханы, абри иара дыԥсит, аха иашьҭахьҟа ишԥаԥшӡаха, ҳа иԥсы иабо абзиарақәа убрахь акрыҟазар ихәҭоу алашара Анцәа иҟаиҵа. Ҳазегьы дҳагхт, аиҳараӡак иҭаҳцәа, иҷкәынцәа, иԥшәма, иԥҳа хәҷы, зегьы дхьааҳгоит Ака. Ака Арӡынба ибаталион аҟны деибашьуан Аԥсны Афырхаҵа Игор Сурманиӡегьы. Ауаҩы исус здыруаз аибашьраан. Даара даҳхыӡаауан. Абри аҭыԥ аан џьара ицатәызар, абри зегьы-зегьы ила иамбакәа, зегьы еилимыргакәа, аӡәы акы ихьыр ҳәа дшәаны, есымша даҳхыӡаауа абас дҳацын. Иуҳәаша рацәоуп. Афырхаҵа ҳәа ихьӡыз ихыз ихәтаны, ихәтаныҵәҟьа Аԥсны афырхаҵан ҳәа абас зуҳәаша, абас зыӡбахә убиза ҷкәынан иара, усҟантәи аамҭа дыҷкәынан иара, аха еилкаара аҷкәын ракәӡам, еиҳаны иџьабаа, иара аибашьра аганахьала иара убри дҭалан, убри имҵацызт, аха иахьа ԥыҭҩык иаазар ҟалап ирацәаҩу иалган ицахьаз. Убарҭ реизгьы еиҳаны абри абантәи ишьҭикааи, абри адырра, абри аибашьра аганахь убыс иааз ҷкәынан иара убыс. Изаамҭаӡамкәа зҭаацәеи зыԥсадгьыли ирыԥхаз Ака Арӡынба иԥсы аҭазҭгьы ихыҵуан 63 шықәса. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.